Hola, bendiciones para ti. Te habla Everest de la Patrulla Canina. Suscríbete a este canal Sonrisitas y dale dedito arriba. ¿Cuál es tu nombre? ¡Qué bonito nombre tienes! ¿Y cuántos años vas a cumplir? ¡Excelente! Cada día estás más grande y muy inteligente. Oye, me han dicho que te gustan los Paw Patrol. Por eso quería contactarte y hablar contigo. ¿Y cuál es tu personaje que más te gusta de los Paw Patrol? Muy bien. Toda la tropa de la Patrulla Canina estamos muy felices de que veas nuestros videos y episodios. Esperamos que el día de tu cumpleaños nos inviten para que podamos pasar rato juntos. ¿Te gustaría que nos inviten el día de tu cumpleaños? Estupendo. ¿Y te estás comportando bien? Vaya. Espero que sigas así, comportándote bien, para que nos inviten a tu cumpleaños. Sabes que si te comportas mal, tus padres no nos van a invitar. Oye, me ha encantado hablar contigo. Ahora mismo tengo que hacer una misión en el parque. Tengo que arreglar unas tuberías rotas. Recuerda que tienes que suscribirte a este canal para que volvamos a hablar pronto. A partir de hoy seremos muy buenos amigos. Cuídate mucho y haz todos tus deberes.